ngithengelele. Awuza lapho uzuthi inkosi ndincede inkosi ingabi uJudas. Ingabi uJudas. Ndithi nditya nje ndikhobe kabi ngelise linye abanye abantu endikhonza nabo. Ndikhobe kabi kwindawo endisebenza kuyo. Vumane umhlabeni uthi kulapha inkosi ubona. page 247 singena kwinkonzo yomthendeleko wenkosi. Ivana amazwi ebisayo wathethileyo umsindisi wethu Yesu Kristu kubo bonke abaguqukela kuyo ngokwenyaniso. Xa isithi izani kum nina nonke nisintwayo nafukayo umthwalo onzima, yonini kukuphumla. Umveni futhi xa isithi uThixo walithanda ilizwe kangaka wade wanikela ngonyana wakhe